はいどうも K です。おはようございます。今日めっちゃ寒い。多分マイナス15、6度今あると思います。今日はですね、北見の方のサウスヒルズという1日限定2組のキャンプ場の方に行ってきたいと思います。ちょっとずっと行きたかったんですけどね、なかなか予約が取れなくて、で今日行けることになったんで楽しんでいきたいと思います。それではまたね。寒い。ですね、今ね、ベンガルの高速道の駅から今北見の方に向かってます。今日行くとこはね、サウスヒルズという1日限定2組という北見の街を見下ろせるキャンプ場。夜景とかきっと綺麗なんでしょうね。でそこに行ってちょっとキャンプしてきます。で天気は晴れだけど雲が多い感じか。まあいい景色見れるといいんですけどね。まあ関東でいうあれか、ほったらかしキャンプ場みたいな感じか。行ったことないですけど、まあ楽しみですね。すごいどんな景色が見えるのか。旭川から無料高速使ってだいたいナビだと3時間ぐらいか。まあ、こっち側は結構雪もね、道路なくて走りやすいですね。高速も雪なかったし、まあ、今走ってる道路も雪ないんで走りやすいですね。Here I am on the run now. Been there for way too long. I'm off to chase the sun now. For you know I'll be gone. You were the better actor, but then you looked away. I headed for the back door, no longer parted in your play, in your play. And all the king's men
スモアさんからいただいたテーブルをこういうテーブルを使ってみたいと思います。3本かな、足3本がネジ式でつけるタイプですね。こういう感じになります。こんな感じで、ストーブ周りとかね、焚き火周りとか、置き方自在なのでかなりいいと思います。2個にして、ちょっと下が雪なんであるんですけど、三角にしたりね、こんな感じで、いろいろ使い方がたくさんできていいと思います。お部屋落ち着いたので、今日はお昼ご飯みたらしだといただきます。お昼というか、今日はみたらしだ。でね、コーヒー豆、ラキタミのコーヒー屋さん、アラビカコーヒーさんで買ってきました。後で飲んでみたいと思います。あとこれ、友達が来てデザートを持ってきてくれました。バースデーイブさんか。後で。晩飯の準備をしていきたいと思います。ね、珍しく今日は一人すき焼き。こんなもん。ネギ OK。 こ
今日はこれ。中取らせてもらってもいい？めちゃめちゃ高いのばっかりでしょ。結構好きですね。結構っていうかだいぶ好きだね。すごいよ。こんなのめっちゃ高いじゃん。めっちゃ綺麗になってきた。ああ、これはやばい。ついちゃうかな。よし、それでこれをすき焼きのタレ CC でお水をいいか。1対2で150。はい。150。入れます。適当だから。で、ネギ入れて、春菊。椎茸の香りしめじ入れます。あとは白滝。あ、最悪。よし。いや、なんか見栄え悪いな。
見栄えは悪いけどすき焼きです。お、もうだいぶいい感じじゃない？できてる。よっしゃー、多分できた。卵、いただきます。すき焼き。おお、いい感じ。肉からいただきます。いただきます。うん、うわ、くそうま。最高だわ。うまっ。白滝、もうちょっと濃くて鬼うまい。しめじもうん、うまい。うますぎるねこれは。いや最高っすね。すき焼き、一人すき焼き。うまいね。多かったな一人。いいね。最高よ。My past is holding on. They said keep on praying, things will change. So I kept on waiting. It's the same. When will tomorrow come? When will I see the sun? Will it stop hurting so much? When will tomorrow come? They said keep on praying, things will change. So I kept on waiting. It's the こっちにすごい深くたな雪が。 They say keep on praying, things will change. So I kept on
いだから。 Come, when will I see the sun? Will it stop hurting so much? When will tomorrow come? When will tomorrow know? When will it come? Yeah. Come. Will it stop hurting so much? I've been out on the streets where the lights are red. I've been hiding the world safely in my head, where nobody's ever been. We're all waiting around for the storm to come, hoping someone will care, saving everyone. But it starts with me and you. Our song will never fade away. We'll always be fighters. I'll hold your hand till Judgment Day. We'll stand in the light as the ones who never ever quit, who risked every part of it. We'll live forever, you and me. Believe, believe. パンを焼いてパン食べます。まあパンは北見の生協で買ったレフボン美味しい。塩パン。まあ昨日は何度だ、多分マイナス14度ぐらいかな。まあまあ寒かったですね。まあまあ寒くて、ストーブ消して電気毛布で寝てました。バースデーイブさん、有名なのかな、北見でシュークリーム朝デザイン、インスタのフォロワーさん北見の人ございます。沙織さんございます。これも北見味覚園、これも今度キャンプで食べたいと思います。ありがとうございます。So when you're walking around, you'll be listening to the beat of your heart and remembering you were never ever lost. You were never